Čang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hiam drơi jan suaih pral, anŭn kiăng ană plơi pla ƀôn lan ta. Ta thâo krăn pô, ta pă anih nao dŏ ƀơi anai pơ adih. Ta gum gŏp ayŏng adơi, met wa, ƀôn sang, anŭn lăng ba, djru ba, ĕp ba, kring ba, tơdang ta ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng anŭn nao pơ lŏn ala ană yua ta anŭn arăng čang prai, pơlôč ta, čang yua mă lŏn ala ta đôč ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm dram gơnam hlŏm nŏng, čư̆ seng ta, abih Yuan prai, Yuan mă, Yuan ngă. Pơ ayŏng adơi met wa khŏm dŏ, ƀing tha mă, ƀing tha, tơlơi đưm đưm. Rai mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai, čang kơ Ơi Adai dŏ abih bang, đa dŏ čar anai, nao čar adih. Tơlơi mơ̆ kơ ngă Facebook, ngă YouTube. Mơ̆ kơ pơthâo krăp hrơi mông, čang kơ ayŏng adơi ta thâo hmâo, đa mâo pran jua thâo pơmĭn duah, kơ bruă tơlơi arăng ngă anŭn, đa pơdơr, anŭn mơ̆ kơ lĕ đĭ anŭn, đa tui anŭn djơ̆ anŭn, ayŏng adơi ta mă. Anŭn mă, mă, čan mă, anŭn kơ ta đĭ, mơ̆ kơ hmâo đa anŭn, mơ̆ kơ pơai lu mơ̆n anŭn kual ayŏng adơi ƀôn sang, samơ̆ ƀing ih pap ñai. Mơ̆ kơ rơngot ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing thâo mơ̆, ƀing ih rơngot mơ̆. Tơdah abih bang ayŏng adơi đa dŏ ƀơi anai pơ adih anŭn đa kơ ƀu či wĭt, ƀu či dŏ, đa kơ wĭt. Pap ñai mơ̆, Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, kiăng djru. Tơdah mơ̆ tơlơi abih bang tơlơi lông lăng. Tơlơi tơdah ngă hmam tê, tơdah ngă pơ̆k sang, tơdah djăp mơnơ̆ng ta yơh, tơlơi lông lăng. Sa ai. Tơdah ngă pơ̆k sang, ñu lu tơlơi duăm ruă anai. Tơlơi lơka kač anai. Pơ ih ngă bruă lŏn ala, tơlơi lông lăng, tơlơi čăm ping kơ lŏn ala, lŏn ala ta pô ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ ta anai lŏm kač ta ngă anŭn, čang kơ arăng tơđuaĭ mơ̆ng lŏn ala ta. Rơkâo ƀing gơ̆ kơnao adih. Pô đuaĭ yang sat, lĕ yang sat, Yuan klin. Ta mơ̆, yua lĕ ta čang mơ̆ mơnuih. Yua ta čang lĕ khŏng ƀô̆ ñu thâo prai, Yuan ñu lĕ anai adơi ƀôn sang. Ta mơ̆ tăm prai ñu. Ta thâo mơ̆ hai, pô anai pô adih yơh. Abih bang bruă anŭn Yuan anŭn ngă ta prai ta. Lĕ dŏ lŏn ala ta, lĕ anŭn phă prai ta dơ̆ng mơ̆, ngă ta dơ̆ng mơ̆. Ƀuh ñu lĕ tui kơ mơi kơ, anai ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ đuaĭ. Ñu lĕ là tuyên truyền chống đối, ñu lĕ lưu vong, ih ƀuh yơh, Yuan lĕ anai adơi ƀôn sang. Ih ƀuh mơi kơ lĕ hă. Dua tlâo dơ̆ng mơ̆ kơ đuaĭ truh mơ̆ng anai lĕ. Đi vào đó ñu lĕ bất hợp pháp. Lĕ lĕ Yuan dơ̆ng mơ̆n, ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu thâo laih, ta mơ̆ng čar anai, čar ta mơ̆ đuaĭ čar mơkŏn, ta bất hợp pháp. Tơdah ñu dŏ lŏn ala ta, ta mơ̆ lŏn pô kơ ta, kơ mơnuih pô lŏn ala ta. Ñu lĕ kơ mơ̆ kơ bất hợp pháp dŏ lŏn ala anai lĕ. Pơ ñu, dŏ lŏn ala lŏn mai yua ta. Ñu bất hợp pháp mơ̆, tơdah mơ̆ ñu bất hợp pháp dơ̆ng, ñu mă ta dơ̆ng, krư̆ dơ̆ng, pơdjai dơ̆ng. Ih ƀuh yơh, yơh, pơ anai ayŏng adơi ta dŏ sem, dŏ pơmĭn, dŏ pơđing, dŏ kơčăng hơduah lăng tơlơi hơdră Yuan ngă. Yuan ñu lĕ, nói một đằng làm một nẻo, cộng sản đừng nghe những gì cộng sản nói. Pơ ƀing ayŏng adơi ƀôn sang ta, ta thâo hơdơr, ta ƀuh tơlơi arăng thâo khăp, thâo pap kơ ta yua kơ anŭn. Arăng thâo khăp thâo pap. Arăng mơgang pơ ta, arăng tlaih pơ ta, arăng djru pơ ta. Pơ arăng djru pơ ta lĕ ta đuaĭ čar anai nao čar adih, anŭn tơngă. Čang kơ ta thâo ƀuh hơdră ta Yuan mă lŏn mai yua ta. Anŭn krư̆ ayŏng adơi met wa khŏm dŏ ta. Anŭn ta duah ayŏng adơi ƀôn sang. Ta thâo yơh, ta lĕ sa hrơi anai kâo duah bruă. Samơ̆ bruă ih dŏ pơmĭn mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đăm lĕ ƀut kơ ñu tơlơi ñu plư. Yuan plư anŭn. Đa ñu nao čar anai nao čar adih anai, đa ñu čut prăk. Đa ñu brơi pơ anai anai anŭn, đăm brơi brơi đĭ blang đĭ ôh. Tơdah arăng ngă, ih ƀuh yơh, lĕ lĕ Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đăm mơ̆ ñu. Abih bang lĕ Yuan anăm nŏng čut. Djŏp tar ƀar lŏn ala. Ih mơ̆ lĕ, ñu lĕ hiam ñu lĕ lĕ. Ñu lĕ ta là khủng bố, chống phá. Ñu lĕ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ hơtuh boh lŏn čar. Hơtuh 40 rŏng lŏn ala anai. Čar rŏng lŏn ala anai. Ta tơmơ̆ mơ̆ tơlơi soh. Tơmơ̆ khủng bố. Pơ ñu, ñu lĕ kơ ta anai sa boh sa čar Yuan hŏ. Dua dơ̆ng. Pơ ñu lĕ, lĕ ñu tơpă lĕ, tơm lĕ quốc tế pơmŭt ñu danh sách đen, ih pơmĭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ñu hơi anŭn, ñu tơƀuh lŏn ta ayŏng adơi ƀôn sang, abih bruă laih, abih bruă mă laih, abih lŏn nao laih. Anŭn yơh kơ ñu lĕ kơ mơi kơ ñu lĕ, ñu lĕ quay đầu là bờ, ih ƀuh yơh, Yuan lĕ ñu lĕ quay đầu là bờ. Kơ ñu anai ngă lĕ, ƀu dih arăng khuă lĕ kơ ñu. Ñu jing quay đầu là bờ, tŭk mơtlon yơh, tŭk mơtlon tơ anai ngă lĕ. Kơ jing tơƀuh lŏn nao tơ jing. Ngă, mơ̆ng ngă dih yơh, thu plơi pla ƀôn sang dih yơh. Ñu lĕ tơmơ̆ tơjuă kăng hrơi kăng arăng ƀuh jai. Kăng blan kăng anŭn arăng kơ ƀuh jai. Thời anai ƀu djơ̆ thời đưm lŏ ayŏng adơi ƀôn sang. Thời chấm không. Anŭn thời chấm không. Ƀăng mai mŏk, arăng mă bruă. Arăng mă bruă ƀăng mai mŏk anŭn. Anŭn samơ̆ ta ih ngă tơlơi ƀơi lŏn ala arăng ƀuh abih. Anŭn tơlơi ih ngă kơ ƀôn sang djŏp anŭn ta mai mŏk anŭn yơh arăng ƀuh. Anŭn arăng thời chấm không. Đuaĭ mai mŏk. Mă arăng kuai mơ̆ng ngŭ dih, mơ̆ng adai lĕ ngĭt dih. Rit mơčrang trôn. Ƀuh krăp hrơi mông ih ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ih ngă arăng mơ̆ ƀuh ƀơ̆ng lŏn trong lŏn ala. Arăng theo dõi 14 trên 24, theo dõi. Yuan arăng pơmŭt danh sách đen theo dõi đặc biệt, ih ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ anai mơ̆ kơ brơi brơi ƀing ih hmư̆. Lý do ih pơtă ih dŏ kơ bruă Yuan. Ih thâo ih lĕ. Mơ̆ Yuan lĕ anŭn, ih lĕ mơ̆ kơ ngă soh tơm mơ̆ lĕ. Tuyên truyền tơm mơ̆ lĕ. Ih ƀuh yơh. Hlơi lĕ anŭn, Yuan ñu lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơma arăng čar ta rơngiao, arăng kiăng ba ană plơi pla ta. Arăng huĭ ta djai. Arăng čang ta hơdip, arăng čang ta hmâo tơlơi pơmĭn. Arăng ba đuaĭ ta, ta thâo mă bruă kơ ama. Laih anŭn thâo gum djru dlăng kring ba dăng ta. Anŭn kah thâo đĭ kơ prŏng. Đĭ kơ prŏng anŭn thâo lir ƀut či lu ană tơpul ayŏng adơi ta đa mơnai đa pơdih. Ih nao mơnai nao pơdih anŭn tŭ ih mơ̆, tŭ mơ̆, tŭ ih sa tơlơi pơmĭn ih. Yua kơ anai ih đuaĭ. Ih lui pơk sang, ih lui đang hma, ih lui ayŏng adơi, ih lui met wa, ih lui lŏn ala. Mơ̆ dua tlâo tơ̆ng tơ ih lui anŭn ih đuaĭ nao čar anai nao čar adih. Yua đưm hlâo ih dŏ ƀơi Thái, Campuchia. Tơ arăng dưi mơtlaih ih, yua kơ hlơi, ih hmâo tơlơi đaŏ. Anŭn ƀơi Thái ăt sĕ mơ̆n. Ih hmâo tơlơi đaŏ, ih mơ̆ng Yuan arăng dưi mơtlaih ih. Ih mơ̆ng tơlơi đaŏ anai arăng thâo krăn ih. Tơ ih hmâo tơlơi đaŏ, ih dŏ mơ̆ng đưm đă ră hlâo arăng thâo ôh. Ayŏng adơi ƀôn sang. Anai abih bang bruă anŭn, tơlơi anŭn nao čang kơ hmâo mă soh anai tơmơi tơi, ih ƀu tlih. Hmâo tih ih, ih ƀu kâo, ih ƀu wơh anŭn. Đa lu mơ̆ kơ thâo ayŏng adơi ƀôn sang. Đa mơ̆ kơ thâo, ƀing dŏ pơ čar ta rơngiao, đa đuaĭ gah tring kâo ƀu lĕ mă. Hil kâo kơ, hil kâo anŭn. Kâo kơ mơdah yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Đa ñu lĕ anai ñu lĕ. Ñu mơ̆ mơthưr, mơthưr nao, lĕ nao anŭn. Ƀu huĭ arăng ngă kơ ƀôn sang, kơ plơi pla, ih ƀuh yơh. Yua sa hrơi anai ôh arăng ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Yua kơ arăng kơ mơthưr ôh. Arăng kơ ngày 6 tháng 2, 2023 arăng kơ truh mơ̆ng anai ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng kơ truh kâo ngă yơh, kâo ƀuh lah. Tơdah lĕ kâo ƀu thâo ƀuh, kâo ƀu thâo ƀu ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng kơ ƀuh, ƀing gơ̆ kơ hnoi. Tơdah lĕ thun ƀai hrơi pă, Ơi Adai ñu thâo, Ơi Adai ñu mơ̆ mơta. Tơdah ñu črang ƀơi ană mơta, tơdah ñu ƀuh mơnam thun anŭn blan anŭn. Tơdah arăng mă krư̆, tơdah arăng mă krư̆, tơdah arăng mă mơi, ƀơi arăng mă mơi. Arăng rŭ phat đŏng, arăng ƀu rŭ phat đŏng. Arăng rŭ mơdơ̆ng, arăng ƀu rŭ mơdơ̆ng. Ih thâo yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ ih ăt sĕ mơ̆n. Ih đuaĭ čar anai, nao čar adih laih, đa ih wĭt Việt Nam. Ih wĭt Việt Nam anai yơh lĕ. Đa dŏ pơ čar Thái anai lĕ ƀing mơ̆ anai wơ̆t, ih wĭt adih đuaĭ kơ keh tih arăng lĕ, anai yơh. Arăng brơi ih tơlơi kơtang, tơlơi kơtang anŭn, arăng tĕp ngă kơ ƀôn sang, ih tĕp krê ană plơi, ih tĕp lăng ayŏng adơi. Arăng tĕp ih nao pơ anai, nao pơ anŭn, ih nao mơtam. Mơ̆ng anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai lĕ đuaĭ kơ hŭ lĕ, ih wĭt pĕ kơ hŭ dơ̆ng. Dua tlâo dơ̆ng mơ̆ mơ̆ lĕ arăng lĕ lĕ. Nao čar Mi yơh, drŏng, ih ƀuh yơh. Đa ayŏng adơi ƀôn sang. Drŏng ayŏng adơi ƀôn sang čar kơ lŏn ala kơ arăng hmâo tơlơi pơmĭn djă kơjăp lŏn ala. Arăng hmâo kơnuk kơna arăng. Laih anŭn hmâo khua ơi jrao arăng. Arăng hmâo ling tơhan arăng. Mơ̆ng kiăng lŏn ala ƀôn sang plơi pla. Mơ̆ arăng nao mơtam anŭn pô tĭng ƀing anŏ kơnuk kơna ayŏng adơi yơh mơ̆ng kiăng brơi ană plơi ñu. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ ta lĕ, anai ngă lĕ. Đaŏ Ơi Adai anŭn, Yuan lĕ đaŏ anai kơ mơi brơi. Ih ƀuh yơh. Nao hĭ lŏn anŭn yơh, lĕ lui yơh, pơ ƀôn sang ta, mŭt hĭ tĭng Yuan yơh. Yuan eo nŏng phe, tlam Yuan eo nŏng phe. Yơh hrơi anai kơ ƀuh yơh, ƀôn lan, tơdah ƀơi plơi kơ dih. Công an anai yơh, nao mŭt pơ sang jơnum, tơdah ƀôn sang. Nao tăng đon, amĭ, nao kơ keh tih arăng. Ih ƀuh yơh, anai ñu lĕ. Nao mŭt lŏn tơnah anai ñu lĕ. Ñu lĕ. Pơ tơlơi đaŏ ñu lĕ lŏn tơnah hil, tơlơi đaŏ anŭn kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ tơlơi đaŏ mơ̆ lĕ mơak ƀing lŏn tơnah anŭn niam. Anŭn arăng lĕ ƀing lŏn tơnah. Ƀing kơnuk kơna ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing Satan anŭn, hlơi Satan, Yuan klin, năm čut čar, năm kĭ pơkĕt ih, năm tôt tơngan ih. Ƀing ih thâo ƀuh ôh rĭm hrơi arăng dŏ kơ pĭ pet hăng ih. Hrăm bit ƀơi. Samơ̆ dŏ ƀing ih dŏ tlao hŏk. Ƀing ih dŏ hŏk mơak. Ƀing ih dŏ tŭ jum. Pơ̆k ih, sang ih, ih djơ̆ ih tui duah ñu dih, ñu tui duah ih dih. Ih đăm huĭ ôh ayŏng adơi ƀôn sang, ih hmâo anŏ quyền ih lĕ wĭt. Ih čang kơ hmâo tơlơi rơngai kơ ih, kơ ƀôn sang ih, plơi pla ih, lŏn ala ih, ih hmâo quyền. Tơ arăng nao pơ anai pơ adih ih hmâo quyền tơña. Anai ñu dŏ mai, mai tơ đỏ đen, ih ƀuh Yuan ngă. Đa Yuan lĕ kơ ta, ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ anai mơ̆ kơ thơ krăp hrơi krăp mông, lơ̆m mông jing abih ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ kâo čang lu lĕ lu, kơ ayŏng adơi kơ ƀôn sang ta. Tơdah mơ̆ lơ̆m mông abih laih, tơm tơlơi lĕ ƀu djơ̆ ayŏng adơi ƀing lŏn, lĕ nao kah phe lu wĕ, chia sẻ lu ayŏng adơi tơm tlôn. Mơ̆ rơngot ayŏng adơi ƀôn sang, djơ̆ lŏn ala mơ̆ gơ̆ pơ anai, djơ̆ pơ̆k sang mơ̆ gơ̆ pơ čar anai čar adih. Ta đuaĭ kơdŏp kơ anai. Ta đuaĭ čang arăng kiăng djru pơ anai. Pơ ta đuaĭ hrăm anai yơh, ta ƀuh tơlơi rơgơi kơhnâo arăng ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kơ ta thâo wĭt lŏn ala ta ƀai rai pă ai tiêm kra, jing lŏn ala ta. Ta thâo djă kơjăp lŏn ala, djă mơ̆ kơ rai ƀu čar Thái. Djăp anih anăng yơh kâo kơ anai ayŏng adơi, yơh ngui djăp yơh, djăp yơh anŭn juă jơ̆ng. Yua čang kơ thâo anai ayŏng adơi ƀôn sang. Yua Yuan lĕ muốn biết phải hỏi, muốn giỏi phải học. Ih rai truh rai anai, ih čang duah, ih duah anŭn yơh, ih čang pơmĭn ih ƀu plai plai, ih dêh čơkŏm jing, tơ̆ng ƀai rai pă. Ta abih bang ta čang rơmang Ơi Adai, brơi Ơi Adai kơ mơkra djru. Abih bang Ơi Adai yơh hmâo tơlơi tui. Mơ̆ng anai kâo bơni abih bang ayŏng adơi, hiam drơi jan suaih pral, lơ̆m mông ƀiă laih. Brơi Ơi Adai dŏ hơbĭt ƀing dŏ sang krưm anai, lŏn tơpơngư, wơ̆t pơ čar Thái, wơ̆t pơ čar mơkŏn. Hiam drơi jan suaih pral, brơi ta hmâo pran jua, sa pran sa jua, sa tơlơi pơmĭn, sa pran mă. Anai rŭ tơgŭ đôč. Mơ̆ng anai kâo bơni lu abih bang hiam drơi jan suaih pral.